بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ТӀаккха 133-гӀа суннат ду вай, Дала мукъалахь. Иза سنة الإكثار من الحوقلة. Хьавкъала иза цхьа коротко олуш ду. لا حول ولا قوة إلا بالله олуш йолу дош дуй. Иза дукха бахарх лаьцна ду хӀара. И لا حول ولا قوة إلا بالله олуш йолу дешах доцца олуш йолу Ӏарбийн маттахь хьавкъала олу цунах. ТӀаккха хӀара дӀадолош муаллифо боху, хӀора сохьтехь шен дахарехь адамана хаало боху, ша хьашто хилар, шен хьашто хилар, цхьаьнгара гӀоне, тӀаккха накъосталле а. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала вайна Ӏамадо боху. Вай болх шена тӀебиллар хьоьгӀа вай. Дала Къуръан чохь аьлла боху: «وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين». АллахӀ Далла тӀе болх буьллуш шу хилийла, нагахь шу муъмининаш далахь, иман диллина шу далахь, болх Далла тӀе буьллуш хилийла шу боху. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза чӀогӀа сутара вара хьуна боху. Оцуьнан и маьӀна адамашийн дегнаш чу дилла чӀогӀа сутара вара и боху. Цундела цо вайна весет дира: «أن نكثر من ترديد قول لا حول ولا قوة إلا بالله». И لا حول ولا قوة إلا بالله олуш долу дош дукха бахарций цо весет дина вайна. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, радияллаху Ӏанху, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шега элира боху: «أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله». Ахь дукха бахалахь لا حول ولا قوة إلا بالله олуш долу дош. «فإنها من كنز الجنة», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъалла и дош ялсаманин чуьра хазна юй, цуьнах ю хьуна аьлла. Цуьнах ду хьуна и дош аьлла. Канза иза вай нохчийн маттахь хазна олу цунах, оьрсийн маттахь сокровищница маьӀна ду цуьнан. Клад, сокровищница, иштта и маьӀна догӀу цуьнан. ТӀаккха ялсаманен сокровищница, ялсамане ша оццул чӀогӀа хилча, цу чохь йолуш йолу сокровищница тӀаккха мел чӀогӀа хила еза тӀаккха. Къайс ибн СаӀд ибн Ӏубадас, цуьнах лаьцна далийна: «أن أباه دفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم يخدمه». Шен даса оцу Къайсо дуьхьал ша дӀавелира боху Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀуллакхе хьожуш ша хилархьама, цуьнан хьадалча хилийта. ТӀаккха «فمر بي النبي» боху. Цо боху шен улле волу дуьхьал Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чекхволуш вара боху шен улле волу. «وقد صليت», тӀаккха ша ламаз дина ваьлла волуш вара боху. «فضربني برجله، أي للتنبيه». ТӀаккха цо шен когаций шена муьшкира боху, шега само яйтархьама. «وقال», элира элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أدلك على باب من أبواب الجنة؟» Ша ялсаманен неӀарешех цхьана неӀар тӀе нисвай хьо аьлла. «قلت: بلى», ша нисвехьа ша, элира боху цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا حول ولا قوة إلا بالله». Ай, и дош олуш хилалахь боху иза. Иза ялсаманен неӀарешех неӀ ю хьуна боху цунах тӀаккха. «وقال النووي», боху имам Нававичо, Дала къинхетам бойла цунах, оцу дешан маьӀна доккхуш, цуьнан маьӀна билгалдеш хенахь далийна: «هي كلمة استسلام وتفويض». Иза дош ду, эцу дешций ахь гойтуш, хьайн берриге болх ахь Далла дӀабелла хилар. Хьо верриге ахь Далла дӀавелла хилар гойтуш дош ду иза. «وتفويض», ахь хьайн берриге болх Далла тӀе биллина хилар, Делан кара дӀабелла хилар билгалдоккхуш дош ду и боху. «وأن العبد لا يملك من أمره شيئا». Лай вуй, Оцо шен балхах, шен карахь хӀумма доций, цхьа а хӀума шен карахь доций гучудоккхуш олуш долуш ду иза. وليس له حيلة. Шегахь цхьа а гӀоро ницкъ бац аьлла, гучудоккхуш ду цо боху. في دفع شر. Муьлхха вон дуй, вон долуш долу хӀума юхатоха ницкъ бац цуьнгахь, ولا قوة في جلب خير. Я диканиг тӀедала шена, шена и тӀедерза шегахь ницкъ боций гучудоккхуш ду цо боху. إلا بإرادة الله تعالى. АллахӀ Делан лаамций бен, вониг шех юхакхетар доций, диканиг шена тӀедогӀур доций, шена ша и хууш хилар гучудоккхуш олуш долуш ду иза боху. لا حول, ницкъ ма бац, ولا قوة, я гӀоро ма дац, цхьана маьӀнехь ду-кх и шиъ, маьӀна герга долуш шинне, إلا بالله. АллахӀ Делаций бен. Цхьа а ницкъ, гӀоро ма дац хьуна АллахӀ Делаций бен боху маьӀна ду цуьнан. Ай, цхьа а ницкъ бац вониг юхатоха, я гӀоро дац диканиг сайна тӀедерза аса, إلا بالله, АллахӀ Делаций бен боху маьӀна ду цуьнан. فما أجمل أن نعلن كثيرا هذا الاعتماد الكامل على الله, боху муаллифо, хӀара жайна яздинчо боху тӀаккха. ТӀаккха мел хаза ду-кх хьажахь боху. Вай дукха гучудаккхар вайгара, вай болх берриге вай Далла тӀебиллина хилар. Массо а хӀума и Делан карахь ду-кх аьлла, вай оцунна къера хилар гучудаккхара, и вай дуккха олуш хилара, и гӀуно хаза ду хьуна. ولنكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله. И لا حول ولا قوة إلا بالله олуш долу дош ша дукха олуш хилийла вай боху. ولا تنسوا شعارنا, тӀаккха вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь шу оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. Цул тӀаьхьа догӀуш долу 134-гӀа суннат ду вай, иза суннатул хьиджама. Хьиджамат вайн юьйцуш тӀаьхьара заманчохь къаьстина дукха хезаш ю иза, хӀинца хьалха баш олуш я еш ю олуш баш хезаш дацара, и тӀаьхьа-тӀаьхьа Делан къинхетамца иза, и дош даьлла ю, нахана и хӀун ду хаьа, иза цӀий даккхар ду-кх иза. ДегӀа тӀера цӀий даккхарах цунах хьиджама олу. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀора цхьа къаьстина корматалла шегахь йолуш верг вуй, цуьнан меттиг лора хьуна цо боху, и ша беш болчу балхехь и говзалла шен алсам сов яккхийта. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь и сутара хилийта. ТӀаккха Пайхамар и хьал аьлла долу хьадис оцо дуьхьал массо а Ӏилман дайшна, дуьненан Ӏилман дайшна неӀ йоьлла хьуна боху оцу хьадисо, шаьш беш болчу балхехь, цара а дуьхьал алсам къахьегарна, къахьегар тӀехь, тӀаккха шайн говзалла сов яккхар тӀехь. Анас дийцина хьадисехь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «أنتم أعلم بأمر دنياكم». Шуна шайн дуьненан белхаш, уьш гӀоле хаьа аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьа дуьненан белхаш, говзалла цхьаъ йолуш, масалан, хьо валахь, эцу хьайн говзаллехь тӀаккха ахь къахьега деза, алсам цуьнах дуьхьал пайда баккха, алсам нахана пайда хилийта. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а Ӏилман агӀонашкахь цхьадолу хӀуманашций весеташ дина меттиг ю боху. Царах дара хьуна боху, хӀокху хьадисехь деанарг, оцу хьиджаматций Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу весет. ТӀаккха Джабир ибн Ӏабдиллас дийцина, шена Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира аьлла цо: «إن كان في شيء من أدويتكم خير ففي شربة عسل». Нагахь шу оцу дарбанашкахь дика далахь, ткъа и дика ду хьуна молуш долчу моззехь, моз дуй, оцуьнгахь, أو شرطة محجم, я доккхуш долу цӀийнехь, أو لذعة من نار, я цӀарций вагорехь а, кавий олу цунах Ӏарбаша, прижигание ю иза. Цхьа эчкхум ю иза, тахана а дуьхьал дуьнен чохь цхьацца махкашкахь цхьацца цамгаршна дуьхьал лелош ю иза, практиковать еш ю, иза цхьа эчка дохадой, определённый меттигаш ю дегӀа тӀехь йолу. ТӀаккха юьхь тӀехь леладо иза цхьаболчара букъ тӀехь, хьалхара, ДегӀа тӀехь, куьйгаш тӀехь, когаш тӀехь, и говзанчашна дуьхьал шайн цамгар хьелаш довзаре терра, тен мичахь хӀун дан деза хааре терра, цара лела а деш, къаьстина чӀогӀа практиковать деш, оцу африканский пачхьалкхаш ю, цигахь чӀогӀа ду иза. أو لذعة من نار, я цӀарца вагорехь ду хьуна, وما أحب أن أكتوي, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена ца деза и иктива яр, ай, дагийна эчиг сийний ду хьуна, дилха прижигать деш, оцуьнца дарба лелар шена ца деза, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тамашийна долу белхашех хӀун ду хьуна аьлчи, маликаш дуй, маликаша весет дира боху Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза Рихлатул Исраи вал МиӀраж олуш ду-кх цунах, вай цхьеца вайша дерза дашна дара ма. Иза стигал, дӀо Маккара Байтул-Макъдисе виган, цунах Исра олу, буьйсанна вигар. ТӀаккха эцу Байтул-Макъдисера стигалшка хьала а виган, Дала цуьнан стигланашкахь ялсамане, жоьжахате гойтуш, кхин а белхаш гойтуш, цуьнан и виган валор дуй. Оцу рихлатехь весет дира аьлла ду оцу маликаш. Ибн МасӀуда дийцина хьадисехь билгалдолу иза: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано дийцира боху, عن ليلة أسري به, ша буьйсанна дӀавига хилла йолу оцу буьйсанех дийцира цо, أنه لم يمر على ملأ من الملائكة, цхьана маликийн тобанна ша тӀехваьлла ма вацара хьуна, цхьана стигалара вукху стигалара ша дехьа волучу хенахь, маликашийн тобанна ша тӀех ма ца валара хьуна, إلا أمروه, оцу маликаша омра диний бен, أن مر أمتك بالحجامة, цара алара, хьайн уммате хьиджамат е алий, омра де. И аьллий бен цхьана маликийн тобанна тӀех ца валара ша, аьлла цо. ТӀаккха оцу хьадисехь билгалдолу и нахана пайденна хилар, и оьшуш хилар, тӀаккха цунах лаьцна хӀинца кхин хьеца далархьама, юха дуьйцур ду вай кхидӀа, Дала мукъ лахь. والحمد لله رب العالمين.